Welcome back to our YouTube channel. اليوم الحلقة حلقة كريسماس. Sorry، عم دمع عيوني بردانة. Bless your heart. What are you I'm The cold. wind. Oh, poor baby. Tell them more about this episode. What We're are we gonna going to go do? And we're in Phoenix Park right now in Dublin. So we're about to go and look at all the pretty stuff and hopefully. Don't, don't, don't. Okay, I'm sorry. It's I a can't. Surprise. ايه. Okay. هيدي مفاجأة، ما رح نقول لكم شو رح نعمل اليوم، بس رح نعمل شيء كتير حلو، so مضوا معنا هيدا نهار كريسماس رح يكون كتير حلو. يلا تعالوا معنا. We are now looking for something, but we have to wait, or you have to wait to see what it is. But we're hoping we'll find it today before it gets dark. مزبوط، so عم نفتش على شيء خاصة بكريسماس، ما رح نقول لكم شو هو، بس شيء كثير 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 حلو، so خليكم معنا بس تشوفوه رح تعرفوا شو هو. يلا خليكم معنا، ان شاء الله نلاقيه ان شاء الله. تقريبا وصلنا وصلنا، بس ما فينا نحكي على صوت عالي. We have to stay quiet. So اليوم نهار كتير مهم لإلي، اليوم 23 الشهر، اليوم عيد أمي، وكان بدي أتمنى لها عن جد happy birthday، وبدي أتمنى لها happy birthday على الكاميرا، وبحبك كتير mom، بحبك كتير. هيدا ال card جبت لك إياه، هيدا ال card جبت لك إياه ورح أعطيك إياه بس أجي على لبنان زيارة قريبا. بما إنه أنا مش هونيك هلا وبدي قص الجاتو معك، جبت cupcakes رح ناكلهم انا وشلبي ولمناسبة عيدك. So هول هن ال cupcakes mom، ليكي شو مهضومين، رح ناكلهم انا وشلبي، و happy birthday. Yes. و بدنا نتمنى لكل شخص عم يحضر هيدا الفيديو الصحة والسعادة، وينعاد عليكم كلكم وميلاد مجيد، ميلاد ميلاد مجيد للكل، و Merry Christmas to everyone. ان شاء الله تكونوا حبيتوا ال episode. شلبي، it's your turn. Happy holidays and Merry Christmas from me and Cherry. We hope you all have the best season and you have time with family and friends. It's just a happy time for you. ان شاء الله، hopefully, hopefully, and Merry Christmas to you. Merry Christmas. Ho, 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 ho.